Abusia, yes, sister Vim lady, I no say or no about trending issues, political issues or you be a ochena dream ewo hu yi pa. Na asene this time election no saka krama akwakodu no. Ena in someone as a policies amanyofo no ede ba begua bonten titiri ni MPP ni NDC no ebia ba oba bonten ebe che na dwene ewo hu. Na this time around asembia prophet Opambour ekokan ewo Kumasi wabra na yemampenda da John Dramani Mahama any meet with the clergy no ekokohia no eho na Opambour ekoka se ana woko bisa mampeni da se wate se ba omia aka se Ghana card na ye Ghana for ye use no utimi e de kotoka na eyampa na opemu nchiremu eno na vim lady ebe react to sansem no na wo kire se oh Opambour de ono no onim ne se eye scammage bi na wo yi asem bi a wo kan ya wo sheda eno kan asasem tika Opambour asem ne kwa de my fanya asem ti William decided some no kwa e de to ho eno achi na wo ba be ka se obia obesusu se Ghana card no emfa so bi ani so ana se Ghana card no enya de power ba be politics no na se nipa ko no wadwene e wo fom sansem ya sister ekokan ye ene binum susu se bi asama okan ye di direct response to ne Opambour ekan no eno anamankofo bebre na eche wo madwene e wo media no so asofo pani Kumchacha so aba bonten e na gyenkyere aba amede eba beso me kai wo se aha eye too much today so from my page na fe mi adoman so sa no upload bi aba onsa betimi aka afei prophet Dr. Bednego number so enigu ase hon fana frɛ no any spiritual problems ya won bia obetimi agyewe from abusua ma yenko tie send so pani Kumchacha e de ne reactions no ama vim lady nice one yene na social media is one ye hu se Opambour enya bidde ya bidde ya saba bi fifi mu na mpesa bi frɛ chief kurasa na wa da akoka papa yi e dey say papa ko bisa question bi wo Kumasi about card Ghana card say minimas won sa video na me hu bi na question no what say ase meti ase obisa ne say ya papa no munyamfo vice president Bawumia ena wodi abeto I think say ni Facebook okay say obeyo man pania Ghana card no obia I say wo per car ana wo pe loan bi wo bank ana say wo pe sika bia no a wo ye adwuma no wo betumi de Ghana card no akwaji loan okay ana say car na wutua na kakra okay sana eye Bawumia vice abeto Facebook na ode beto na eye ma fifi on say your system no ya wade bi o wa politicians no kure ka no ya na ye mfemma because ya wade bi o no mo a study ye system net ya na ntse aburochire mu system na mo de wo UK no iPhone 22 ne de be ne car ne ade obi ye adwuma na wakone amane car ye de tete no ye system we say ye nu ho eto purchase eye ba ye nduru ho ye nu ho thank you ba eye na wi ase han na de pa ba ne mema won pe okay ena ye nu ho ena me no osof Kumchacha I don't believe say e betumi aye possible. That is you. Yes, it's my opinion. Okay. Sana osofu pani Opambour but say happen dia na say ya de pa na obi enka say ya de bonu okay but ye also politicians no aye enipa bia tam bia de won to me nyakora na because of vote ntino na dodo na eka eno na osofu pani Opambour Ebenezer da kwa ya do so actually na dwen say ana wodi bi say ahon question say ni ade na vice abeka eno wodi bi say ahon question aye wono ni opinion sabe say wo bi didi Opambour atemu a that say nipa na meka so wonim nyansa sabe aye wono opinion ya be wi ase me maduane ye miye no pe fufuo ne mo me ni mpesiye da me ni benku da yes konkonte me ni bi da fufuo ene ya mo na midi eno so nkyere se fufuo ne mo na midi no sabe obi so mpe fufuo no mpe mo a sabe meka sa da onye nipa na obi wo epempesi obi pe benku obi a wo nasemo a opese obi sa o mampani onumunyamfo eye Mahama ewo bra okukumase ana osofu pani Opambour akobisa no question da okobisa ya na okobisa no question ade nti na ngrofo didi natam
that wa unia ba eyo vim lady efia pokua thank you na so no na what in the comment ni video be kan say obi obeka Ghana card no ho asem bia na dwen wo fom Mia media by Fia Pokua America. me na me catch now Okay FM. me na me catch now And iti one na ye papa Opambour ni nenya. one me na me catch now Oh. what you say Fia Pokua ko kare. wase obi a obeka Ghana card no ho asem bia no that is say ni pa na dwen wo fom once akan kasa ni twi kasa sa wo use word bi say obi adwen wo fom a e yadiri atam na nta sa adwen ni nya adwuma eti no menua ba fu apoku a aye vim lady antu me use say word ne mo Opambour say wakobi sa Ghana card ho asem ti na adwen wo fom sa Ghana card so fu Kumchacha me ameti we kura me maka ho asem da that is me nso fifi ma adwen wo fom that be o da we kasa bi wo wa what you say one say bia now ya fa ne say bia ya papa Opambour no person you explaining the word man eti ase be o be some question thank you eti nipa o de beto o no say the spokesperson and answer the bb explaining man eti ase say e betumi aye possible and say to be possible ya papa John Mahama na be yi na no e na oyi na no kama oh okay what you say okay eti no menua ba Fia Pokua entumi me kase Ghana card na obi obeka ho asem bia na dwen wo fom e bi say Opambour beneza da kwa ya dom sofu pani wa mi na no nkase Ghana card na enye ana su ni mfaso what you say wa mi na no adenti na sesa Fia Pokua e be kase say ni pa no obeka Ghana card ho asem bia enti na say yes sister Fia Pokua generalize the whole thing ba one face ye papa Opambour directly Obonidin nine obonidin wow obon wanya de baako me no ade baako ne se ya na to de bia na oba be kan sem na wo be ya na obi ya wo yoba me Fia Pokua vim lady obi enu a wonim ne cheme me wo ye my best friend wo ye madamfo what you say Adom FM so many years okay FM but fi sa sem no obeka ye se wo be kan Ghana card ho asem a na wadwen wo fom no o pa tere say sabe ka ye ka bato wo asem kora ka Fia Pokua de ensese ko ka bi o fifi ye ka bato wo asem Fia Pokua ensese ko ka bi adentia na so no ye Jehovah Witness ni on to aba oye Jehovah Witness ni on to aba sa afia ye Jehovah Witness ni minim me minim oh okay ani ye ben no ye nim why ye Jehovah Witness ni want to aba that can be so for na wo mo so nto aba Jehovah for nto aba okay na mo nto aba na wo de wo ye kan abato wo asema afia wo beka wo kora nso na wo ye political de be hu show wo de wo political de be wo na ye hu show ana kurom wa no mafifi ye wo na ye wo no miss of Kumchacha me nyame ya adom na daachi bia me bedi president ya asole a megu na me condemn na gu nipa ye Jehovah Witness asole say momo nto aba han na enkoto aba ye enkoyi president na mo de munya aban ye adwuma nye ye nkwasiafo otu ane taxes so na den utu ya tax utu o mam wo de ye to aba wo de abato no ntubi wa yu hu afrim na ye de enkogina wo wiem no ensuo mo yen ye to aba ni wi ana aban ye adwuma no na wo abegina wo no mo ye daleta wo adwuma num me ye CEO me ye de be bank manager ko enuma bebre wo Ghana ha Jehovah Witness for ateki fa aye mpanifo wow what you say ni nua ya le kwara na ye de ne ko hospital on twemo dia ma no won twema no on twema no wicked on twmoja e mani nua sadentia de bisa what you say wo be ko enuma bebre mo so no bebre ye nurse na obia bebre ye nurse ye doctors Jehovah Witness for sadia we etime mete wono me sofu Kumchacha sa wurade ya adom na me da chi bia me be ya president na me ya president ya Jehovah Witness ni bia onya ban ya dwuma nye da wonto aba han na enkoto aba Fia Pokua we ye Jehovah Witness ni wonto aba
say na 70 year prof the nation prophet eja what they be okasa oba no be we dey tie break fema ye nuaba pokia on tie dey break Uno fifiwa. They just say all fine, like whatever pain maybe a walk also to be all fine general. Now whatever it is, I think actually ye nearby pukia. Actually what the action no Matthias here, but if you are so near maybe this election we na anybody will kase obo the day no and I kase. Okay. But maybe if you poku avim lady. Say election we no anybody woman no. Any break it well. Eto kike nsem bi sa sade Nicholas Omani champion tabi tekum ene na nsa wakoma comment bi se John Mahama wensa no yensa dwie ni no yes e wo me phone so sesi a wakoka Nicholas Omani champion awaye ne ponko so obi a okoso amante alalat waye ne ponko ati so obi a okoso amante alalat Sani kola so many champion ni so jimi fo pa what dabi na wo the whole president me fifi chai dabi o asema make no ti enye se whatever akwakoya santi na wo so be di echire no wona be chere na se di nso ye no sa no wi aye na John Mahama kora wo wanu monyama wa be ye president na me empale me se fifi empale me se so Kumchacha me di nanado watem empale me se me papa Bawumia me dabia me kan sa ade ma me pe Bawumi asem me pe na asem obi kogina wo kan bibi sabe Bawumi aye Muslim eto ye Muslim ni ti abato osi ani se ya abato onfa Muslim ho na enfa Christianity ho abato ye to ma obi obetumi apegye oman na ye oman ni yie ye nyina ya Ghana fo Christopher ni nkremofo empapa mu nim memeti wei me enkremofo ya menamfofo mo kora chen asofo what ka say ade a me pese me kan say ya papa Bawumia de me pe na sam wo ho ya ahobrase ba de wo mu say aban wei ya nana do dan kwa akufu ado numanyamfo da no aban no Bawumia mehia lake wa mehia lake 2024 we no be ko pension on be ko opposition no one ko home no one prepare niema that's to you to me na nye to me aka han but ya say but ye ka me nka brofu we sen ono ye papa Bawumia no ne personality okay I like it okay ana brofo ne eno ano no what ya say ne personality na nkasa no so Kumchacha me papa na sam sadie me papa John Mahama ewa ahobrase na obunipa na John Mahama na mo wa wo ye cool na won chese wo dwo no sa bi pepepe ne kuta Bawumia but the woman say ya na me ka say empale me se fifi me bie manu a me di nana do atem ebi kura nsi da kenyame nkume empale me say ya papa Bawumia me di natem kenyame nkume by me criticize baby ekoyie no meka de enkoyie meka eti Nicholas Omani champion na osole a wode John Mahama anim etwitwi fom na wono be ka kire John Mahama se na John Mahama na obeye dan o se obeye dan hwa sa nyu fidie we na so a ka meka kire Nicholas Omani champion se John Mahama obeye nini ene ne se na de wo se fidie no so dabi se sunti me mpasa meka wo ha na de wo dabi anka meka kire so obeye nini ne se dabi wajimi papa dabi nyabutre when Nicholas Omani champion o press guy like you na be ka kire John Mahama se wo wensa o be ka kire John Mahama se emo asam no ye na wo wensa stupid guy like you stupid idiot nyabutre wanum kan nyabutre no bon me hu bida Nicholas Omani champion pasia wo pia don't like them can say I will say Kingdom 107.7 na obi anum say Kingdom 107 obi anum say Kingdom you will feed him say your Facebook live as also your friends say social media ninja so your Facebook or TikTok Fifi Prat official you also live into said the American mesre your papa Opambour
said them dika so won't you break from a union bar if you pokua and what and the Matthias if you are me if you say when you say on fan send the back if you are the back that you miss it could I me to and if you are me me yeah be san first I mean ni di agros na me person me say if you are me wallow or no was it come na me wo preaching bi na ma chlo RIP no person preaching ni pa to me am say if you are me wallow na if you are there is my body and then if you are personal you like a fear or you love a fear of a penasem. Yeah. But are there politics in a baby I do any broom? Yeah. Any broom. But maybe so one question. I need to so criticize who be a who did the panatem. The woman is saying went to me and didn't attempt to be criticizing Anna. Mammy can we be? And Sunday may do be at them on 15 patrol to you. Proverbs 26 verse 4. Was he a do baby? I am more quasiani na Jimisem. Now, one year so on. Once any Nicholas or Mania Champon say, or Becca, no, I can't remember dear. What I say, why Becca me dear baby, no, I can't draw my hammer dear. No, I can't dear, no, I can't draw my hammer dear. Now, the crowd will be my comment to be some crowd, mini baby da. What I say, Obi a me baby, I'm a tier 12 bedrooms. 12 bedrooms. Was it me mini baby da? And or Becca can ya. It was a memuana, Proverbs 26:4. And I would jump above verse 5. Proverbs 26:5. Was he a do baby a bua or quasia? And in the Jimism. No one yen so ye yansani. And a Proverbs 18:6. Was what quasia. At the same Nicholas or Mania Champon, Nano men talk about meba. Nana sumo frefra sotro. Proverbs meba. Oh, Proverbs 18:6. Quasia no men talk about. Mama Nusi wa high. Fifis I mepe. Maybe so simple question. Baby, I would your Mama Nusi wa or quasia Proverbs 18:6. Nano men talk about Nason frefra sotro. The original when you man wow shama man bang bako. And a Christiasis 10:3. Was it a quembia or quasia? A fast one or quasia to say Nicholas or Mania Champon fast one. And one number to me, or quasia. And one may yano. Was one yammy when you send quasia for baby? I said, that why young quasia quotation baby or Bible. Quasia quotation may be so one simple. So be on the name. Who beside the same person? Why, so will be a castle man, then a year. And then, yes, make sure so crystallize will be a why so day your friends at the dear money at the baby. Fifi. I don't know why. Fifi. Why is it? What's about Fifi? Will be tons woman up as a winner. One tons woman to me. The anano yana, ya de ya. Any shiano. Once I won't see me here will be crum. Say I'm now with UK. One man I see it will be crum much of my pigger. Mean kun your dear I want the mammy. A nana would diatam. I want Kokana want me count the first. Mean kun your dear no. It will be crum much of my pigger. Nana would diatam. I want Kokana want me count the first. So will be number one and Kumchacha and Makudinata may be see that. And I remember don't for those so my time for. And will be what time be ours as if you so name Quanisha. Once it will be our time here, or person watch that saying will be. It won't who's will be taught on Quasia, some of family on what time on the Brescia. I was as you so. If you remember no Tianio, me no if you party. Ensebusia say na ensem no ekọ ene ne so fani Kumchacha so aka e de achevim lady no na me de ababesom no ma me hu comments e wo video yi ase wa wie no e too much subscribe my page we wa yen so me da asenya me sha o subscribe ya fa bell no kan sa no upload bi aba won sa betinya ka all the social media handles so ko wa e too much e ya like na share e ma afofo so makra